Къадыр уипчыхьашӏу! Сыдэу ущыт? Уипсауныгъэ сыд фэд? Тхьам псауныгъэ пытэ дахэ къыует. Тигуапэ мыщ фэдэу кӏуачӏэ къэбгъоти, амал къэбгъоти ти зэдэгущыӏэгъу укъызэрэхэлажьэрэмкӏэ. Адыгэ лъапӏэх. Тхьэм илъэсыкӏэу къакӏорэм адыгэу дунаим тетымкӏэ нахь тызэгурыӏоу, тызэдеӏэжьэу, лъэпкъым тыфэлэжьэнэу гурэ лъэкӏэрэ къытет. Ыджы ипхъахь-итэкъоу тыхъугъэу адыгэхэмэ зэраӏоу шхъом ухахьэмэ шхъо къыпхэпкӏэн зэраӏорэм фэдэу ипхъахьэу тызэхъум, ипхъахь-итэкъоу тызэхъум хэгъэгу зэмылӏэужыгъохэмэ тахэпхъагъэу тыхъугъ, цӏыф зэмылӏэужыгъохэмэ тахэсэу тыхъугъ. Ахэмэ яшэнхэр къытхафэх. Тэ тихабзэрэ тыбзэрэ тишэнрэ тӏэкӏэзы. Гъунэм тынэсыгъ, тыбзэ тщыгъупшэнэу, тикӏалэхэмэ бзэр ашӏэжьрэп. Ари бзэр зыкӏодыкӏэ къэгъазэ тимыӏэу тыкӏодэу ары. Ыджы тинасыпкӏэ дунаим зыгорэхэр къытехьэх, итӏанэ зэлъэӏэсыкӏэхэр тиӏэ мэхъу нахь тызэлъэӏэсышъунэу, нахь тызэдэлэжьэшъунэу. Арышъи, афэдэу утыгум къихьэрэ тикӏалэхэмэ, типшъашъэхэмэ тадэӏэпыӏэн фай амал зэриӏэкӏэ. Ари марджэ хъужьын сызэрэшъолъэӏурэр нахьыжъы фэдэ сышъолъэӏушъи, адыгэм нахьыжъым хьатыр рахэу хэбзагъэ. А гъогумкӏэ сышъолъэӏушъи, мардж сихьатыр къэшъулъэгъу, лъэпкъым шъугурэ шъупсэрэ етыгъэу тыфэжъугъэлажь, тӏэхэр зэкӏэдзагъэу. Къэбэртэе-Бэлъкъарым о пцӏэ раӏуи, тхэкӏо ныбжьыкӏэхэм азыфагу зэнэкъокъу зэхащагъ. Гурыт еджапӏэм, апшъэрэ еджапӏэм ащеджэрэ кӏэлэцӏыкӏухэр, пшъэшъэжъыехэр адыгабзэ зэрашӏэрэр, тхэкӏэ амалэу аӏэкӏэлъхэр аушэтынэу зэхэщакӏохэм агу къэкӏыгъ ыкӏи шӏухьафтынэу агъэшъошагъэм о пцӏэ раӏуагъ. Сыд о ащ узэреплъыгъэр, уигъэгушхуагъа, сыд къепӏолӏэщтыр? Сигуапэ хъугъэ Канадэм щыӏэ тикӏалэхэмэ зэхащи сэ сцӏэрэ Къуекъо Налбые ацӏэрэкӏэ кӏалэхэмэ шӏухьафтынхэр кӏэлэеджакӏохэмэ шӏухьафтынхэр аратынэу, ахэр адыгабзэкӏэ къэтхэнхэу. Ахэмэ дахэу ӏофыр рагъэкӏокӏыгъ, дэхэ дэдэу. Мыр сӏомэ емыкӏуми сшӏэрэп, ау Канадэм ис тикӏалэхэу хэкум зыгъэзэжьыхэмэ адэӏэпыӏэхэрэмэ мы кӏалэ еджакӏохэр агъатхэхи, ахэмэ шӏухьафтын зэрафэшӏыгъэм нахь ӏоф дахэ ашӏагъэкӏэ сыгугъэрэп. Сыда пӏомэ непэ тыбзэ зыщыкӏодырэм мы кӏалэхэмэ къатхыгъэмэ ащыщхэмэ сяджагъ. ӏофыр зэрагъэкӏокӏыгъэри а. Кӏалэхэмэ къатхыгъэхэм яӏофхэмэ ахэплъагъэхэмэ ӏофыр зэрэрагъэкӏокӏыгъэри зэуж сызыхэплъагъэшъи, зэужэ дэхэ дэд, профессионал зыфаӏорэм фэдэу профессионалэу хъугъэ. Мыщ фэдэ кӏалэхэу тиӏэхэмэ бзэри хабзэри ашӏэу а ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэм афэдэу дахэу зэрэтхагъэр лъэшэу сигуапэ хъугъэ. Ай фэдэхэр ары непэ нэӏурытэу тиӏэн фаехэр, тикӏалэхэр адэплъыенэу. Сыда пӏомэ аныбжь макӏэми гупшысэ дахэ яӏэу, лъэпкъ гу дахэ яӏэу лъэшэу дахэу тхагъэхэ ахэт. Ахэр утыгум нахь къидгъэхьани тикӏалэхэмэ ядгъэлъэгъун фай мы хэгъэгум зэрэщаӏом фэдэу role model зыфаӏорэм фэдэу нэӏурытэу тицӏыфмэ яӏэнэу амал иӏэмэ а кӏалэхэмэ тащытхъун фай, тадэӏэпыӏэн фай тиныбжьыкӏэхэр тырагъэгушхоным пае. Зэджыри зэ къэсэӏожьи, ыджы непэ сэ сшӏэрэмкӏэ бзэмрэ тихабзэрэ къэдгъэнэным нахь ӏоф ин тапэ илъэп. Ахэр къэтымыгъанэмэ тыкӏодыщт. Ари мардж ыджыри зэ сышъолъэӏу, шъулъэкӏ къэмынэу тызэдэжъугъэӏэнэу, тызэгурыӏонэу. Уипсауныгъэ зэтеуцожьыгъэу укъыддэгущыӏэн плъэкӏынэу тызэхэохы, узэхэтэхы, ари шыкур, лъэшэу тэгушӏо ащ пае, Къадыр. Уигъашӏэм о адыгэ лъэпкъым уфэлажьэ, шӏоу къыппыкӏыгъэр бэ, уишӏушӏагъэ Америкэм къикӏызэ хэкум мымакӏэу къынэсыгъ, тхьауегъэпсэу ащкӏэ къыуасӏомэ сшӏоигъу. Дышъэ кӏэным фэдэу уитхылъхэр тилъэпкъ къыфэнэщтых. Адыгэм къырыкӏуагъэр, ащ итарихъ, хэгъэгу пчъагъэхэм арысынэу зэрэхъугъэр, хьатхэм къащегъэжьагъэу джы къызнэсыгъэм адыгэр зэрэпсэурэ шӏыкӏэр къэптхыжьыгъ. Тыпфэраз лъэшэу ащкӏэ. Непэ зыгорэкӏэ джыри зы тхыгъэ горэхэм уадэлажьэу щыта, зыгорэ угу къэкӏа? Сэ Иорданием сыкъызэрикӏырэ къафзагу тхэным сыпылъ. Стхыхэрэр зэужэ лъэпкъым ехьылӏагъ. Тхылъипшӏ къыдэзгъэкӏыгъ. Ахэмэ ащыщэу зэсзэкӏыгъэхэр адыгэ хабзэ. Итӏанэ адыгэм илитературэ итхыдэ. Ахэр томищы мэхъу. Ар тхылъиплӏ. Ыджы адыгэ фольклорым итхылъ Хъутым ытхыгъэу зэсзэкӏыгъэ. Ар тыгъуасэ афэзгъэхьыгъэу ары тхылъы тедзапӏэм. А купэ зыфашӏэрэр тиныбжьыкӏэхэми, тиадыгэхэми инахьыбэм тилъэпкъы итхыдэрэ икультурэрэ ашӏэжьрэп. Тыбзэ тщэгъупшэ, ипэм зэрэсӏуагъэм фэдэу. Ари ахэр тиныбжьыкӏэмэ ядгъэшӏэн фай. ӏэкӏыбым щыӏэ цӏыфэу дунаим тетым адыгэм гъэхъагъэу иӏэрэ ӏофэу ышӏэрэ зыщыгугъурэ ахэми ядгъэшӏэн фай. Тымакӏ, ӏэпыӏэгъу тыфай. Ахэр тыкъашӏэмэ нахь къыддэӏэпыӏэщтых. Ари ныбжьыкӏэу тиӏэхэмэ, еджакӏоу тиӏэхэмэ, тхакӏоу тиӏэхэмэ сялъэӏу, яшъыпкъэ ратыни гъэсэныгъэм, гъэсэныгъэу дунаим тетым. Зэрагъэщӏэну. Итӏанэ тӏэхэр зэкӏэддзэни лъэпкъым тыфэлэжьэну. Дунаим тет цӏыфмэ зыкъядгъэщӏэн фай, тызыфаер къыдэхъунэу, тызыфаер къыдэмыхъурэр, къытэхъулӏэрэр ядгъашӏэмэ, къыдэӏэпыӏэн цӏыфхэр къыкъокӏыщт. Ари марджэ хъужьын, тишъыпкъэ етэжъугъэхьылӏи, мы ӏофым тырежъугъэлажь, тыжъугъатх, гъэсэныгъэ зэӏэкӏэтэжъугъахь. Зэужым анахьэу тызэгурыӏоу, тызэдеӏэжьэу, тыгухэр зэфэфабэхэу, зэш-зэшыпхъоу, зэкъош-зэшыхэу тызэдэжъугъэлажь. Тхьашъуегъэпсэу. Хэкум ӏэкӏыб къэралыгъом ущэпсэуми, сыдигъокӏи укъэкӏо зэпытыгъ. Плъапэ къибдзэнэу амал уиӏэ зыхъугъэм щегъэжьагъэу илъэс къэс, гъэ къэс Адыгэ хэкум укъэкӏуагъ. Упсэ мый зэрэщыщыр бгъэгъощагъэп зыкӏи. Узэрэадыгэ цӏыфыр бгъэгъощагъэп зыкӏи. Тхьауегъэпсэу, Къадыр. Джыдэдэм аужырэ илъэсхэм уипсауныгъэ тӏэкӏу къызэрэкӏичыгъэм елъытыгъэу укъэкӏон плъэкӏыгъэп, тыкъыпфэзэщы. Утикӏас, гъэ къэс укъакӏомэ, а мазэм укъызытхэткӏэ къытфэпӏуатэрэр, зэдэгущыӏэгъоу къыбдэтшӏхэрэр тшӏолъапӏэу джащ фэдэу къэтхьыгъ. Джыри уипсауныгъэ зэтеуцожьынышъ, джыри хэкум зыкъэбгъэзэнышъ, зэгорэм укъытхэхьан плъэкӏынэу сыкъыпфэлъаӏо. Тхьэм дахэкӏэ, шӏукӏэ тызэӏуегъакӏ, Къадыр. Адыгэхэмкӏэ зыгорэ тшӏэ тшӏоигъуи, ащкӏэ сыкъышъолъэӏу тшӏоигъу. Адыгэхэмкӏэ лъэпкъэу тыпсэунэу тыфаемэ, Дунэе псэу Адыгэ фонд тиӏэн фай. Дунэе псэу Адыгэ фондыр зэхэзыщэнэу утыгум къихьэмэ сшӏоигъор хэку тхьаматэу тиӏагъэхэр ары. Ахэмэ ацӏэ къесӏощт. Сыда пӏомэ ахэмэ практикэ яӏ. Таущтэу улэжьэн фай, сыд пшӏэн фае пшӏэным шӏыкӏэу иӏэмрэ бгъэдыхьакӏэу иӏэмрэ. Зыцӏэ къесӏо тшӏоигъохэр Джарымэ Аслъан, Шъэумэныр ыцӏэ щыгъупшэжьыгъ. Къэбэртаемэ ятхьамэтагъэу Цӏэр Къаныкъо, Къаныкъо. Итӏанэ Тхьакӏущынэр. Мыхэр зэхахьэхэу Дунэе псэу Адыгэ Хасэри ишӏэ хэлъэу ыпкъыкӏэ зэӏукӏэу дунаим адыгэу тэтыр зэӏурагъакӏэхэу Адыгэ Хасэмэ ятхьаматэхэр зэӏурагъакӏэхэу Дунэе псэу Адыгэ фонд тшӏын фай. Ар лъэпкъым фэлэжьэнэу, лъэпкъым нэмыкӏкӏэ зи рыджэгушъунэу щымытэу. Ай ӏофэу тшӏэ тшӏоигъор. Ахъщэу иӏэр инвестицие хэкум щишӏынэу, хэкум ӏофхэр Урысыеми тэ ти республикэхэми яшӏэ хэлъэу. Бизнесхэр хэкум щызэӏуахыни, ӏэкӏыбым икӏырэ адыгэхэри щагъэлэжьэнэу хэкум ис цӏыф лъэпкъэу тихэку исэу хъугъэхэри лэжьэнэу фае агъэлэжьэшъунэу. Тиеджэкӏупӏэхэр, тисымэджэщхэр нахьышӏоу ашӏынхэу. Щыӏакӏэу хэкум илъыр нахьышӏоу тшӏыни. Тихэку ущыпсэуныр джэнэтэу дгъэлъэгъони. ӏэкӏыбым адыгэу щыӏэхэр ягуапэу енэцӏыхэу къэкӏожьынэу дгъэпсынэу сыфай. Ари мы зыцӏэ къесӏуагъэхэмэ ӏофыр рафыжьэшъумэ боу сигуапэ хъуни. Тхьэм агу етыгъэу Тхьэм ыӏомэ ахэр къыдэлэжьэн мы ӏофыр тшӏузэшӏуахын. Тхьауегъэпсэу.